et plutôt les Sud-Africains qui connaissent le type 6. Alors, elle est physiologiquement on est un peu pigmenté chez Blaise. Les huma, les plis, les organes génitaux, et les zones photosensibles, la couleur diamant, elle est beaucoup plus foncée que le reste du corps. Alors, je vais la mélanogénèse. La mélanogénèse, donc la couleur de la peau, elle résulte chez l'homme de la synthèse et de la distribution de la mélanine. L'épiderme et au niveau du follicule pileux, donc on sait la tchar. Alors, la mélanine, elle est synthétisée par le mélanosome. Les sont des organites qui proviennent de l'appareil de Golgi et du réticulum endoplasmique. هادشي هما المكونات ديال الخلايا العاديين. Alors, la mélanine ou la synthèse, elle se fait par la tyrosinase. مهم نعرفوا هاد la tyrosinase لأن le traitement des dépigmentants كلهم inhibe la tyrosinase. La tyrosine en présence d'une enzyme qui s'appelle la tyrosinase. Par hydroxylation, la tyrosine se transforme en dopa et la dopa elle est oxydée en dopaquinone. La mélanine produite, elle va se transformer par les mélanosomes qui vont être transférés au kératinocyte. شنو هما les kératinocytes هما ديك الخلايا اللي تيكونوا في البشره السطحيه. Alors, هاد لي طاي ديال لي ميلانوزوم غنبين لكم الشيما tout à l'heure يختلف من بشره الى بشره. ملي تكون البشره غامقه خاصه عند الناس اللي تيكونوا اوروبيين واللي بشرتهم تيب 1 و 2 تيكونوا لي ميلانوزوم عندهم صغار وتيكونوا هي في البشره السطحيه ستادير في الطبقه السطحيه. الوغ عندنا حنايا لي تيب 4 3 4 5 و 6 كيتكثروا هاد لي ميلانوزوم وتيكونوا في توت لا كوش كورني بحال هنايا كنشوفوا. الوغ لي زوروبيان شتيهم عندهم لي ميلانوزوم تيكونوا قلال وهاد لي ميلانوسيت هما ديك القطع الكحلي اللي كيبانوا لنا هنا تيكونوا في الطبقه السطحيه. الوغ لي ازياتيك تيكونوا من لا كوش بازال ستادير من البشره من التحت هما طالعين ولكن تيكونوا صغيورين. الوغ شي لي افريكان لا ميلانين كتكون من لا كوش بازال وهي طالعه لو لون دو ليبيديرم. هادشي علاش كتعطينا اون كولوراسيون دو لا بو. Alors, la mélanogénèse et les ultraviolets. شنو هو le rôle ديال أشعة الشمس على la mélanogénèse? Alors, c'est un rôle direct et un rôle indirect. Un rôle direct parce que les UV, les أشعة الفوق de type A et B, les ultraviolets, excusez-moi. Alors, il agit sur les mélanocytes, هذوك اللي وريتهم لكم قطع التحليل, et il active la mélanogénèse. Et il y a une activation de la tyrosinase, c'est l'enzyme qui est dans tout à l'heure. Alors, il y a un rôle indirect qui crée les ultraviolets A et B. واحد الالتهاب اللي كيمشي لنا ديك الطبقات السطحيه ديال البشره وهذاك الالتهاب كيستيمولي لنا واحد لي سيتوكين اللي كيفون هما باغ او ميم ستيمولي لا ميلانوجينيز. دونك في جميع الحالات لي يو في ا باغ رول ديريكت ولا انديريكت هذيك الاشعه الفوق-بنفسجيه اللي هما الشمس entre autres, activent la mélanogénèse. Alors, les pigmentations, la pigmentation, c'est un cours assez compliqué. في بزاف ديال الاعراض نقدروا نلقاوهم تتلقى اما الهيبربيغمنتاسيون جينيراليزي وجينيرالمون كتدخل في امراض اللي كنلقاوهم داخليين تتكون بحال قلتي اون اكسبليكاسيون اون مانيفيستاسيون هذيك الكحول اللي كتبان على مرض داخلي اما اون انسوفيسانس ريناليان اما اون ايبولا اون هيبرتيرويدي. في هذه الحاله كنديروا دي بيلون ملي كتكون الانسان ما كان عليه مالي وكيجي تيبدا يكحل تنديروا جينيرالمون ان بيلون ميتابوليك et un bilan hormonal. الحالة اللي تيكون وهو l'intérêt ديال aujourd'hui une hyperpigmentation juste localisée. Les plus courantes اللي تلقى عندنا هو الميلازما. Donc الميلازما تقريبا نقولوا 60% ديال لي كونسلطاسيون كيجيو على الكلف. Après كاين l'hyperpigmentation post-inflammatoire. وهذه المسألة هذه غادي نديروا الفرق بيناتها باش ماشي أي طاش في الوجه راه سي الكلف. راه بعض المرات c'est une soit كالالتهاب وتقلب كحوله donc c'est différent, c'est important لأن le pronostic n'est pas le même ou العلاج n'est pas tout à fait le même. Après كاين لي لونتيغو
كاين لي زيفيليد اللي هما ديك النميسات غنهضروا عليهم وكاين ديك ليبر بيغمونطاسيون اللي كتبان لنا بلا بريز ميديكامونتوز. Alors le mélasma ou cloisma, encore appelé masque de grossesse, c'est une pigmentation très fréquente. 90% ce sont des femmes. Excusez-moi. 90% ce sont des femmes. والعلاش اللي كيبان فيه هذا الكلوازما ولا الميلازما تقريبا هو 35 ans. Alors, les gens les plus affectés sont les Asiatiques, les Africains et la descendance du Moyen-Orient. معناها الناس ديال الشرق. كتكون une exacerbation estivale ديما كنشوفوا خاطي يبرد ديك الكلف بقيت تصهد لابدا كيعاود ينصح. Alors c'est des macules, c'est des taches en nappe grise, marron كيكونوا bilatérales et symétriques. وتيكون لا بوردور ديالهم اللي سوفون irrégulière ما كيكون فيهم لا حكه لا حتى شي حاجه اسيمبتوماتيك et souvent le siège ديالهم هو le visage au niveau du front, du nez et des joues. Donc fréquent تنشوفهم fréquent chez les femmes au cours de la grossesse. خصنا نعرفوا c'est une infection chronique, c'est-à-dire c'est une infection مزمنه ماشي دواء كنديرو كيمشي خاص شويه الصبر. Et elle est durable, avec des rechutes fréquentes. Ça veut dire, même ما تتبرى خصنا نفسروا للمريضة أنها خصها دير الوقاية من الشمس parce que كيعاود يمكن تكون une rechute. Et généralement, ce qui est prouvé, que la durée du traitement, elle est estimée de 6 mois, شهور حتى العامين, avec des traitements d'attaque toujours et des traitements d'entretien. Alors le mélasma كما تنشوفوا كيكون هنايا سوفون في الفرون كيكون في هاد لي ريجيون مالير كيكون في لا ليفر سوبيريور وبحال اللي هضرت هنا سي اون ديرماتوز كي كرونيك durable avec un traitement d'attaque généralement 3-4 mois حتى 6 mois et un traitement d'entretien اللي كيمشي بينا حتى العامين. Il y a même des gens qui disent et des professionnels de santé qui disent que nous ne savons pas traiter le mélasme tellement c'est une infection elle est durable. Les formes cliniques du mélasma, le centre facial est la plus courante, je l'ai dit tout à l'heure. Il y a le front, le nez, la joue, la lèvre supérieure, le front, le nez, les joues et la lèvre supérieure. La région malaire et la malade mandibulaire, c'est-à-dire qu'elle بحال هنا دونك عندنا لي تيب دو بو ولا لاحظتوا معايا انه كل ما لو فوتوتيب بحال دابا هذه سا فوتوتيب 5 تيبانوا لي ليبر بيغمونطاسيون الميلازما ديالها كتبان ناصعه شي شويه. هذه 4 3 ا 4 شتيوها او نيفو مالير حتى هي ناصعه اي كل ما كانت لابو ان بو بلو كلير كتكون هذيك الميلازما ان بو بلو كلير كو الفوتوتيب اللي فوق منها. كاين دوطخ لوكاليزاسيون اللي ما كنعرفوهمش بزاف اللي هما لي بغا c'est-à-dire les يدين et le décolleté في بعض الحالات. Comme on voit هنايا c'est une dame qui a du mélasma au niveau du décolleté et un mélasma au niveau des bras. Les types de mélasma. Pourquoi حيت حنا الكلف ماشي تنجيو نقولوا راه كلف سي بون خصنا نشوفوا شنو نوع ديال الكلف. كاين الكلف اللي كيكون ايبيديرميك بحال اللي لا ديرنيير فوا هضرنا عليه في الصدفيه قلنا ان تبقى البشره فيها طبقات كتبقى السطحيه اللي هي ليبيديرم وتبقى الوسطانيه اللي هي لوديرم وتبقى الثالثه هي ليفوديرم. الوغ ليبيديرم هي تبقى الفوقانيه. دونك بوركوا اون دوا سافوار كاين تيب دو ميلازما واش هذيك الميلازما الي جوست في الطبقه الفوقانيه ولا كاينه في الطبقه الثانيه باسكو لو برونوستيك ولا ديوري دو تريتمون ils sont différents. الوغ ملي تكون ايبيديرميك باش كنعرفوها بهاد لا لوميير دو وود اللي كدار سيتو لونغ خصها تكون ظلام وكنديروها على البشره وكتبين لنا ملي كتكون الي او نيفو ايبيديرميك كيبان لنا ديك الضو فاش كيضرب تيبان لنا انه كحله بزاف. سا فو دير كو هاد الميلازما هادي راهي تبقى السطحيه و سا فو دير كو لو تريتمون غادي يكون لا ديوري ديالو ناقصه و الا بلوس دو شانس انها تبرا بلو رابيدمون كو الا كانت او نيفو ديرميك. Alors au niveau dermique ملي كنديرو ديك لا لوميير دو وود كيبان لنا انه قبل ما نديرو بعدا كيبان لنا نقدروا نشوفوها نتوما تقدروا تعرفوها هي في الكونطوار. سادير ملي كتجيبو كيبان لك انه كحله شي شويه تيبان لك ديك الكحوليه سا فو دير جينيرالمون كتكون ايبيديرمي. ملي كتبان لك ماشيه الكريز بحال مسخه شي شويه زرقاء اي تو سا فو دير الي ديرمي. ملي تيكون ميكس
ça veut dire qu'il y a les deux. Donc, épidermique, il y a un risque à نتبرا. الحمد لله, il y a une chance à نتبرا plus facilement. Mais cette dermique, كتخدمنا شويه د الوقت. Alors, عندنا شنو هما لي فاكتور ايتولوجيك؟ ملي كتجي عندك اون فام كي بريزونط ميلازما، اول حاجه الاسئله اللي كتسولها est-ce qu'elle prend des traitements hormonaux؟ واش كتاخذ لا بيلول؟ باسكو الا كنت تاخذ لا بيلول سا سي ريان تبقى تعطيها لو تريتمون، سا اول حاجه تزول لا بيلول تعوضها بان ديسبوزيتيف ستيريلي ولا شي حاجه. اسكو كتاخذ كاين دي فام اللي ما بيان سور كتشوفها الا كانت اون غروسيس راه كتعرف الميلازما راه سي تو افي نورمال تكون عندها. الوغ كاين دي تريتمون اللي كتاخذ لا فام ملي كتكون باغيه تولد ولا شي حاجه كيكونوا دي تريتمون دو لون كور عامين باسكو elle essaie d'avoir des enfants. C'est des traitements hormonaux اللي كيعطيونا الميلازما ou bien sûr les traitements اللي كيتعطاو en phase préménopause. et كتسولها كذلك واش هاد السيده كتعرض للشمس، سادير ملي كتكون ماشيه في شاك جور عندها ديك التعرض للشمس السوقان لي زور اللي كتسوق فيهم، كذلك واش عندها الدار ديالها والمحيط فين كتشتغل الكوزيناي كيفصا واش كيكون لا لوميير فيزيبل. يعني دابا مؤخرا ما بقاتش الشمس اللي كتعطينا تتساعد انها تكون الميلازما ولا دوطخ ديبيربيغمونطاسيون، حتى لي لوميير فيزيبل تشعل عادي جدا نهار على نهار على نهار il y a une cumulation كتعطينا لو ميلازما. اي بيان سور ديما السؤال واش كاين شي واحد في لا فامي عنده الكلف، c'est-à-dire اختك لي كوزين ديالك الوالده ديالك واش كلفات فاش كانت صغيره، اسكو عماتك tout ça c'est très important parce qu'il y a le facteur génétique il est très important dans cette affection. Alors هنايا سي ان تابلو اللي وراونا شنو هما لي فاكتور ايتولوجيك اللي كاينين دوطخ بوك بلو كومبلكس غنهضر لكم عليهم رابيدمون. Alors هنا les facteurs pour récapituler, il y a les facteurs hormonaux, la contraception, le traitement hormonal de la ménopause et la grossesse. Il y a la lumière solaire, les ultraviolets de type A et B et la lumière visible. L'INA récemment il y a un rôle très important de la lumière visible dans tout ce qui est hyperpigmentation. Il y a la prédisposition génétique, ils ont trouvé même qu'il y a des gènes présents chez certaines et pas chez d'autres, le gène MC1R. Et ils ont trouvé encore qu'il y a des femmes qui la partie dermique تبقى ثانيه كيكون غنيه بالشعيرات الدمويه، كيكونوا شعيرات très actifs، وهذوك الشعيرات في بعض الحالات كيقدروا يعاونوا انه تكون الميلازما. دونك دابا لقاو انه هادشي علاش كيكونوا تيجيونا في لا كونسلطاسيون ديالنا تيقول لك راه خرج اللازير بالكلف. هو لا، كاين دابا دون لاتونت ان شاء الله يبانوا ليفيكاسيتي انهم كاين دي لازير اللي يرجعوا كيعاونونا ان ديك الشعيرات الدمويه ما يكونوش كثار ويكونوا متقلصين في الحجم ديالهم. حتى هو سان تريتمون دون ان شاء الله لو بروش افونير. Alors غادي ندوزو la deuxième chose, il y a l'hyperpigmentation post-inflammatoire. Alors l'hyperpigmentation post-inflammatoire, elle résulte d'une surproduction de la mélanine suite à une inflammation de la peau. كيكون التهاب وهذاك الالتهاب تعطينا ان ديك الماده الميلانين تكون نشطه وكتنتج عليها une hyperpigmentation. Alors هنا les cytokines et les médiateurs de l'inflammation peuvent avoir un stimulus sur les mélanocytes qui vont entraîner une augmentation de la production de mélanine. L'inflammation également كتعطينا une destruction ديال الخلايا الصحيه للبشره اللي كيعطينا une accumulation du pigment à l'endroit de la blessure الا كان شي ضربه ولا شي حاجه. Alors l'hyperpigmentation se produit après tout type d'agression cutanée. بعض المرات après une acné الناس كيقيسوا في الحب الشباب. Après الا كان الانسان دار un eczéma ولا دار une dermatite n'importe quelle origine ديالها الا بردات ديك الالتهاب تيقدر يتقلب بكحوله par la suite. Et bien sûr les blessures traumatiques. La couleur de l'hyperpigmentation تقدر تدوز لنا من لو روج من البورق اللي ماشي الزرقيه لو برا et le bleu aussi. وكيكون تيكون une corrélation, ça veut dire كل ما كان الالتهاب كبير كل ما تيكون un risque important d'une hyperpigmentation. Et l'inflammation répétée, الالتهاب المستمر في شي بلايص ومع l'exposition solaire il exacerbe تعاون ان ديك l'hyperpigmentation كتكثر وكتكثر بكثره. Alors l'hyperpigmentation peut se produire sur tous les peaux. ولكن جينيرالمون الناس اللي تيكونوا سمرين اللي الفوتوتيب ديالهم 4 الى ما فوق
تيكون عندهم ان ريسك ديبيربيغمونطاسيون تري امبورطون. لهذا ملي يكون عندنا دي زادولت ولا دي زادوليسونت اللي تيكون عندهم حب الشباب وتيقيسوا فيه هما سمرات، يفو لور دير اتونسيون هاد حب الشباب غادي يمشي، اللي غادي يبقى هو ديك لي سيكاتريس وديك ليبيربيغمونطاسيون كي ديفيسيل ا فير بارتير. Et bien sûr, l'hyperpigmentation, c'est un motif très important de consultation parce que c'est esthétique, émotionnel ou même social. Alors l'hyperpigmentation ملي كتكون غادي نفسرها في لو تريتمون. الفرق بينها وبين لو ميلازما كنعطيو فيه لي ديبيغمونطون. الوغ ليبربيغمونطاسيون ملي كتكون خصنا نردو البال نعطيوها ان بو دو كورتيزول في الاول قبل ما تانستالا وترجع لنا كحله. دونك سي بور سا نهضروا مع نوصلها في le traitement. Alors ça c'est une hyperpigmentation post-acné. Après, c'est une cicatrice d'une personne qui a été opérée et vu que le phototype ديال H4, donc ça va prendre le temps elle va تمشي. Là c'est une dame اللي de phototype 5 واللي عندها دات un peeling قشير et وخلى لها ce qu'on appelle l'hyperpigmentation post-inflammatoire. كذلك cette dame qui a fait le laser pour des cicatrices d'acné, toute une hyperpigmentation post-inflammatoire. Alors le lentigo, on m'a dit que les taches اللي تيكونوا في البشره ديال الانسان كيكونوا تيشبهوا النمس ولكن ماشي نمس. Alors c'est des petites taches sur la peau, généralement brunes ou noires, qui apparaissent sur les parties exposées. كيلقاوهم عند الناس في يديهم ملي توصل 41 45 كنلقاوهم في الظهر في لي بغا le cou et le visage. كيكونوا لونتيغوسينيك بعض المرات عندهم علاقه مع العمر، عندهم علاقه مع ليكسبوزيسيون سولير كذلك. et هما appelés aussi كنعيطوا لهم في couramment en fait les taches de vieillesse. Donc en réalité la survenue ديالهم هما c'est un marqueur d'exposition solaire intense. Ça veut dire ملي كنشوف شي واحد وصل 40 ans 45 ans بداو فيه هاد لي تاش اللي نوريهم لكم هما هادو كتعرفوا انه في الصغر ديالو يا كومول ديال لي ultraviolets, c'est-à-dire دوز تشماش دوز et il ne faisait pas une bonne protection. C'est-à-dire هاد لي تاش il ne s'agit pas ديال هاد العام ولا العام اللي فات، هذا c'est un cumul ديال السنين اللي فاتوا. Alors ces taches sont très fréquents autant chez les hommes que chez les femmes. تلقاهم بزاف الناس à partir de 70 ans، mais هنا في المغرب à 40 ans 45 ans الا كانت ما حضرتش على راسها كيبدا يبانوا لها في الوجه ديالها. في الاول تيكونوا بيج وهما ماشيين وهما تينساعوا او فيل ديال الطون بحال اللي كنشوفوا هنا. هذا سي دي لونتيغو اكتينيك، هنا تنعيطوا لهم سينيك باسكو لي علاج، هنا اكتينيك هي لي على ليكسبوزيسيون اكسيسيف دو سولير. الوغ هنا بغيت نمثل لكم باسكو غادي تصادفوا انه بعض الناس يجيو عندكم et vous allez voir تقولوا ياك ما هذا سي ان لونتيغو. الوغ ملي تيكون ان لونتيغو كوم سا تيكونوا جينيرالمون بين حامدين ما فيهمش مشكل، ولكن ملي تيبان لك ان لونتيغو هكذا وتيبان لك لا بيرسون تقريبا عندها بلوس دو 60 طون وكيبان لا كولور هنا شويه بحال ان بو انوموجين، ما تيبانش اللون موحد بحال هذا بران كلير. الوغ سا سي ان ميلانوم، سي ان كونسير دو بو اللي خاصنا نشوفوه نديروا له ديرموسكوب ونديروا له اون بيوبسي. الوغ لي لونتيغو عاوتاني كيكونوا ناس اللي كيخلطوهم مع لي سكون ابل لي كيراتوسيبوريين. الوغ لي لونتيغو هادو هما لي لونتيغو لي كيراتوسيبوريين هما كيبانوا في واحد لاج وتيكونوا ليي لديك الدهون اللي كتبقى في البشره، كتكون جينيرالمون دي جون اللي كانوا عندهم لا بو غراس الصغر وهما تيكبروا هذيك لو غرا تيتجمع وتيعطيونا دي كيراتوسيبوريين. لا ديفيرونس بيناتهم هي هادو ما حرشيش بلان وكيكونوا ملمسين، الوغ هادو تيكونوا دي سولفاس وتيكونوا مهزوزين وكيكونوا حرشين شي شويه. Après, on a les épilites qui كنعيطوا لهم النمس هنا في المغرب appelé encore tache de rousseur. Alors le mot il est latin, j'ai eu épi-hélio, c'est-à-dire épi à cause de ou à la suite de hélio il y a le soleil. Alors هادو généralement كنبقاو génétique كيكونوا في la famille soit l'ab soit l'om, c'est transmission dominante, ça veut dire ولا بدا un des parents عنده هاد النمس les épilites et surtout chez les gens à peau claire et avec des yeux clairs généralement. Alors c'est des macules ovales planes صغيورين couleur beige مع l'exposition solaire كيتوالدوا بزاف c'est-à-dire تيرجعوا بزاف et il devient brune. Donc هادو علاش غنردوا لهم البال باسكو
مع تيبداو في لونفونس وتيبقاو ماشيين وتيكثروا بعض المرات تيتجمعوا تيديروا لنا اون تاش وكتشبه الميلازما الوغ كو سي با ميلازما بحال هاد لا فوتو سا سي لي زيفيليد الوغ سا سي فاسيل باش نقولوا دي زيفيليد مي دي فوا كيجيو تيكونوا مجموعين هنا وكيتجمعوا كتكون اون كواليسونس كتعطينا اون تاش الا ما رديتيش البال كتقول راه سي ان ميلازما. Alors, les pigmentations post-prise-médicamenteuses, elles sont dues à la prise de médicaments photosensibilisants et qui existent des médicaments. comme les plus courants اللي كنستعملوهم حنا en dermatologie et اللي غادي تشوفوهم حتى في les officines ديالكم. Alors, عندنا les antipaludiens de synthèse. Les antipaludiens de synthèse, Nivaquine, Plaquine, etc. Alors, هادو كيعطيونا مع تعرض الشمس il y a un risque de pigmentation. Les cyclines اللي كنكتبوهم بزاف لاكني و beaucoup de choses. Donc إلا شفنا أنه la personne il y a un risque surtout الناس اللي عندهم الفوتوتيب ديالهم 4 5 تيبان لك سميمرين وأنهم راه ما غاديش يحافظوا على راسهم الشمس دو بريفيرونس واخا يكون عندهم لاكني il faut l'arrêter حتى يوصل en fait octobre novembre ديك البابا عاد نديروا لهم لي سيكلين. Alors les antidépresseurs et tout psychotrope كيديروا لنا كينشطوا لا ميلانوجينيز وكيقدروا يسببوا في tout ce qui est hyperpigmentation de la peau. عندنا الكلوفامازين اللي هو c'est un traitement de lèpre aussi, la bléomycine et certains autres médicaments. Alors récemment dans un article لقيت وحتى في لا براتيك كورونت ديالي لقيت انه السيرويات ديال فتح الشهيه ولي ميديكامون ديال فتح الشهيه كينشطوا لنا لا ميلانوجينيز. دونك ما il faut pas نسالي نبقاو نعطيوهم ولا نخليوهم الناس ديالنا يشربوهم كم سا باسكو حتى هما ils peuvent être source d'une hyperpigmentation. tout ce qui est دواء ديال فتح الشهيه ولي زانتيديبريسور بجوجهم هادو تيشي عندك لا باسيون باردون حتى بالنسبه للاكني دكتور وي حتى الاكني كيهيجا oui كنقولوا عليهم exactement. Alors les moyens de protection. Les moyens de protection. Donc la photoprotection est indispensable pour le traitement des hyperpigmentations. أول حاجة elle consiste à l'éviction du soleil et la protection vestimentaire. Donc خصنا نقولوا لهم يلبسوا الشابويات, les casquettes, surtout في هذه la période estivale ديال الصيف, les lunettes de soleil. Ils appliquent l'écran solaire tous les 2 heures. Malgré que les écrans solaires qui étaient 4 heures, moi je suis 2 heures il y aura une protection solaire. Alors on doit éviter l'exposition solaire mais bien 12 et حتى ل 4 العشيه لان الاشعه الفوق البنفسجيه اللي هما سورس دو تو سا كيكونوا نشيطين في هذه الفتره هذه. aussi les écrans كيكونوا كيبان عليهم الحمد لله دابا كيكتبوا على les écrans anti ultraviolets B et A et bien sûr même contre les lumières visibles d'abord récemment كلهم الحمد لله les écrans فيهم contre la lumière visible. لا تيكستور خصها تكون كتجي مع البشره بالنسبه للبشره الدهنيه نعطيوها ليكرون كونفينابل البشره الجافه لا ميم شوز لانه هي اللي كتكونديسيوني الى خدات ان ايكرون ماشي موالم للبشره ديالها ما غاديش تتبعو وما يكونش افيكاس اون بلوس. لانديس دو بروتيكسيون اللي هو ديك اس بي اف اللي كنشوفوها سور لي زيكرون. الوغ هما اوروبا تيقول لك en fonction du phototype, c'est-à-dire كل ما كان قليل تنديرو 30 ولكن حنا اوتوماتيكمون on doit passer à 50 plus. 30 ما يمكنش تصلح لنا في المغرب en plus في أكادير. Alors son application كتكون elle doit être répétée. À chaque fois نقولوا لهم نمشي تعوم ولا توضا ولا شي حاجه il faut répéter l'écran solaire. Alors كاين des غادي تسمعوا كاين des écrans à filtre chimique et à filtre minéraux. Je voulais juste vous montrer شنو la différence اللي بيناتهم. Alors les filtres chimiques هما اللي كاينين très souvent كنلقاوهم qui absorbent هما واحد ملي كنديروهم ils absorbent هما les ultraviolets. Alors هادو les filtres chimiques خصنا نقولوا للناس اللي كنكتبوا لهم فوالا راه il faut les faire 15 à 30 minutes باش يلاه كيديروا خدمتهم ماشي دير ليكرون تخرج للشمس ça sert à rien ديروا باش يدير المفعول ديالو باش ملي يخرج للشمس هادوك لي فيلتر هما كيديروا الدور انهم ils reflètent en fait ils absorbent les ultraviolets. Alors les filtres minéraux اللي هما دابا c'est la nouvelle génération هما l'oxyde à base d'oxyde de zinc et de titane هما c'est des filtres ملي تيتحطوا في البشره il réfléchit c'est-à-dire كيعكس بحال المرآة تينعكسوا les ultraviolets بحال هنا. alors عندنا هنا les filtres
chimiques, donc هما absorbés بدورهم les ultraviolets. Alors par contre les filtres minéraux هادو يعكسوا لنا هي هادو les filtres minéraux كيكونوا جينيرالمون خصنا نحركوهم باش كيتفاعل داك الشيء عاد ديالو لانه جينيرالمون كيتعزل الزيت على دونك il faut les faire c'est-à-dire نحركوهم ونديروهم في الفيزاج ديالنا. Bien agité. Alors les traitements ديال les hyperpigmentations. Alors غادي نهضر على لي تريتمون دو فاسون لي موليكول اللي تستعملوا الحمد لله دابا لي لابوغاتوار داروا واحد مجهود كبير ولي لابوغاتوار اللي كنخدموا معاهم وبصان ديك سيتي لي نو واوسي بيان الحمد لله ايزيس مع مرا كتخيبنا الحمد لله كون جو في سي با باسكو ils sont ici ولا شي ان كونفلي دانتيري الحمد لله عندهم دي بون برودوي. Alors كاين لا تريتينوين سي de la vitamine A. هو عندها لا بروبريتي كيراتوليتيك اي انتي اكنييك كتكون الي اكتيف على هادشي اللي هضرنا عليه كله هو لي بيربيغمونطاسيون بوست انفلاماتوار لي لانتيكوسينير اي اوسي بيان سور لو ميلازما كنوتيليزيوها سور تو تيب دو بوا هو لافونتاج اللي فيها اي لو دوزاج ديالها ديسپونيبل تيمشي لنا من 0.025 حتى ل 10 كون لا با ايسي كتكون اون كريم اون جيل اي هاد لو تريتمون كنديرو دائما لو سوار parce qu'il est photosensibilisant, c'est-à-dire que le soir quand nous le dirons c'est le تنعسو حتى الاشعه ديال الضوء ديال لا لامب حتى هما ils s'absorbent مع هذا التريتمون دونك خصهم يديروا اي بيان سور الايامات الاولين سي بروغريسيف نهاريا نهار على ما كتولفها البشره ديالهم اي ا بارتير دو موا دافريل خصنا نقطعوا هذا التريتمون باسكو يا ريسك ديال هاد لي زيفي سيكوندير اللي هما ليريتال ليريتاسيون ديسكواماسيون et surtout la photosensibilisation photosensibilité je veux dire et les effets indésirables كلهم تينقصوا مع الوقت il faut à mesure انه la personne كدير le traitement كيبداو ينقصوا. Alors l'hydroquinone c'est un traitement qu'on apprécie tous حنا en tant que dermato كيحل لنا بزاف المشاكل تنردوا معاه البال بعض المرات لانه ما تنعرفوا بعدا لو بروفيل بسيكولوجيك دو لا باسيونت ماشي اي وحده كنعطيوها l'hydroquinone لانه c'est comme il est très efficace il peut nous donner beaucoup d'effets indésirables. Alors, c'est un des pigmentants le plus utilisé et le plus ancien. Utilisé à des concentrations qui peuvent aller de 2 à 5%. Alhamdoulilah, d'abord, on a 4%. Et avant, quand la préparation magistrale, le trio des pigmentants de Kligman. Les quatre filles d'hydroquinone 5%, l'acide rétinoïque 0,10% et le hexamethasone 0,10% avec des excipients et hydrophiles. Le traitement est très efficace, mais il nécessite toujours un traitement d'entretien par la suite. Généralement le mois mai, surtout safe, pour laisser la place à d'autres dépigmentants, les méthylhydroquinone. Parce qu'il risque une hyperpigmentation post-inflammatoire. Ça va nous donner par la suite une hyperpigmentation post-inflammatoire. Alors, ces effets indésirables sont l'irritation, la dermatite de contact allergique. Et bien sûr, on sait très bien que les Afro-Antillais ou les Africains, on ne sait pas comment ils le font, qui ont une préparation magistrale, où ils le tartinent dans les récipients. Alors, un surdosage de l'hydroquinone, il nous donne ce qu'on appelle l'ochronose exogène. Mais quand je vois que ça fait le marre, ou là, juste à la photo, c'est une africaine qui donne un dépôt noir, qui fait des parties malaires, en périorbitaire, pardon, et c'est une affection, elle est due, dites le dépôt d'hydroquinone, la peau d'yalha. Très difficile à traiter, donc, alhamdoulilah, nous n'avons pas de problème parce que il n'y a pas d'hydroquinone comme ça. C'est une autre chose. Alors, on a d'autres traitements chimiques, qui ont l'acide ascorbique, c'est de la vitamine C, qui freine la synthèse de la mélanine, qui est un antioxydant, qui stimule la production du collagène et qui donne un éclaircissement, un coup d'éclat. Généralement, il y a des traitements en relais. Et bien sûr, il y a déjà fait des pigmentants qui nous proposent les laboratoires. Alors, l'acide kojique, c'est un produit qui par métabolisme de champignon. C'est un champignon japonais qui a l'acide kojique où il a des propriétés dépigmentantes, éclaircissantes surtout. Le dosage diallo généralement fait crête qu'on a 1%.
Et l'association avec l'acide glycolique, on dirait que ça donne un très bon effet comparable à l'hydroquinone, mais normalement non, l'hydroquinone c'est pas base pour rien. Alors l'acide azélaïque كيخرج لنا من هذاك لو شامبينيون اللي كنلقاو تيعطينا البهاك لو مالاسيريا فورفور. الوغ هذاك لو شامبينيون اللي كيعطينا البهاك نلقى انه هو هذا لاسيد كوجيك كيخرج منه و الي افيكاس سورتو ما كاينش هنا لاسيد ازيلايك كتكون اون كريم دو 20% في هذا لاسيد ازيلايك كتعطى في trouble pigmentaire وكتعطى ميم dans le traitement de l'acné et du mélasme. Parce qu'elle est efficace sur l'acné et efficace sur tout trouble pigmentaire. Elle a d'autres traitements, le maquillage, c'est surtout pour le camouflage, parce qu'on sait très bien que le fond de teint qui est sur le nez des patients, en fait, c'est vrai que le pigment du fond de teint ou là, les écrans solaires teintés, ils constituent une barrière des ultraviolets. Donc c'est bien de donner les teintés en période d'ILC. La cryothérapie, l'azote liquide, la partie hyperpigmentée, c'est surtout on le fait pour les lentilles, bien sûr, avec le risque d'un biado ou l'eikalo. Alors les peelings, on m'a dit que je les patients, alors pas tout le monde peut faire un peeling. De type 4, 5 et 6, les peaux foncées, on peut le faire, les périodes ici vraiment de baba fiha. C'est des produits à base des acides de fruits, acide glycolique, acide benzylique, avec des concentrations allant de 20 à 70%, qui est l'acide trichloroacétique. Le seul inconvénient des peelings, c'est-à-dire qu'on doit les donner et rester attentif par la suite une hyperpigmentation. علاش لانه الا كان التهاب في البشره ديك الالتهاب مع الاشعه الشمس كينقلب الى hyperpigmentation post-inflammatoire. Alors, il y a d'autres traitements physiques. La microdermabrasion, d'abord, il y a des appareils qui sont les zones hyperpigmentées, surtout les lentilles, les taches, les le visage. Alors, ça aussi, avec précaution chez les gens qui ont une peau très claire, surtout, et en période d'hiver, où il n'y a pas beaucoup d'exposition solaire. Et les lasers. Alors maintenant, que je me patiente, si vous prenez un laser des taches, il n'y a pas de laser des taches. Le laser licaïne, jusqu'à preuve du contraire, on fait attention, on a des lasers qui sont physiopathologie du mélasme. Alors jusqu'à aujourd'hui, il n'y a pas de laser. D'abord, les puces switch, la lumière pulsée, etc. Mais généralement, quand ils ont les lentilles, un peu moins في الميلازما post inflammation كنخافوا حنا الجو ديالنا ماشي بلو لازر. Alors هنا c'est juste un tableau باش يبين لنا كل traitement فين il a réagi la chaîne ديال l'hyperpigment ديال la mélanogénèse. Alors les peelings, les acides de fruits etc. qui agissent في الطبقات السطحيه بالتقشير باش كيزولوا هذيك الخلايا اللي sont hyperpigmentées. Alors, on a les dermocorticoïdes qui réagissent à la mécanisme de la mélanogénèse, tout le mécanisme, avec ainsi l'hydroquinone, il réagit avec l'enzyme, la fameuse enzyme de la tyrosinase, qui bloque à l'ouïe, qui tout le processus de l'hyperpigmentation. Après, un mélasme juste, je voulais vous donner, on doit faire pour le traitement la protection solaire contre les UVB et aussi la lumière visible. خاصنا نحبسوا tous les traitements hormonaux نبدلوهم إذا كانوا des dispositifs intra-utérines إذا كان pour la contraception et كان éviter les frictions. Ça veut dire que العيالات يمشيو للحمام وتيحكوا faut leur dire راه الحمام منو راه toute source de chaleur, vapeur, cocotte, الفران هادشي كله كنقولوا لهم في الكونسلطاسيون c'est-à-dire الا حلات الفران وديك البخار نهار على نهار هي لا بو ديالها كتزنق اوتوماتيكمون غادي تقلب l'hyperpigmentation واحد الوقيته. Alors ce qu'il faut éviter السخونيه جينيرالمون السخونيه واخا تكون تدوش في الدار ديالها خاصها ما ديرش ديك البخار بزاف على الوجه ديالها.
الحمام ممنوع، الحكان الوجه ممنوع، الماسكات اللي كنسمعوا في الراديو ممنوعين. مالوغوزمون كيجيو دي كاتاستروف، هذاك الشيء اللي كيجيو ديال لي ماسك اللي تيستعملوا الوجه ديالهم، باسكو ملي تيستعملوا ديك الحموريه اللي ابخي كتجي، هو بالنسبه لهم الي غوز راه سي بيان، مي ابخي اوتوماتيكمون كيتعرضوا لا لوميير فيزيبل ديال الكوزينه العادي كيتقلب هيبر بيغمونطاسيون. دونك سي امبورطون دو لور دير الحمام لا سخونيه، كوكوط، الفران، الزيوت، زيت الكان سورتو راه تيشمش، واخا كديروا في الليل كتغسلوا راه دخل في ديك لي بور، وهذاك لي بور افيك ديك لا فوتو سونسيبيليزاسيون الصباح كيبقى ديك شويه ديال زيت الكان راه كيكحلها الوجيه ديالها. Alors après, هنايا دايرين هذا سي ان كور que j'avais pris le trio de Glinga. alhamdoulilah دابا عندنا des pigmentants فيهم l'hydroquinone فيه tout ce qu'il faut. Alors quand il y a un succès, كنديروا un traitement d'entretien وتنفسروا لهم انه c'est une infection qui est durable, انها كتبقى على الاقل عامين. Donc il faut pas qu'elle se précipite ودير le traitement on croit bien faire دير بزاف le traitement حتى تصلخ الوجيه ديالها. Et bien sûr ملي تيكونوا قطع ديال الصيف il faut arrêter pour des gens اللي كتحسوا بهم ils sont pas sérieux. ماشي ils sont pas sérieux, je veux dire كاين شي عيالات اللي عادي تخرج par méconnaissance غتخرج للشمس غتمشي تصيف. دونك avec l'hydroquinone c'est sûr كيتحق لها الفيزاج ديالها. دونك ديما سولوهم فوقاش عندي الكونجي، شنو غادي دير في الكونجي. سي امبورطون باش تكون ديك لا ريلاسيون ميدسان مالاد. الا شتيها انها غادي تخيم عاد تنزل البحر il faut l'arrêter ودوز لها لدوطخ دي بيغمونطون بحال اللي قلنا راه كاينين كي où il y a pas d'hydroquinone. Alors quand il y a un échec, là on pense à faire du peeling et bien sûr les lasers comme je vous ai dit on les dispose, même si on les dispose حنايا في المغرب c'est pas convenable. Et maintenant qu'il y a غادي تسمعها dans les inchallah dans les années prochaines, les années inchallah qui vont venir, qu'il y a l'indication de l'acide trexanamique اللي هو اللي كنعيطوا له ليكزاسين اللي كيتعطى في التريتمون دي زيموراجي اكسيتيرا. دابا سمعنا انه كيدار في لو فيزاج بور لو تريتمون دي ميلازما. دابا tout ça reste à prouver. On peut pas dire non ou pas non. On fait d'abord les dépigmentants qu'on dispose et c'est juste انا عطيتكم لكم كاشاره الى جاكم بعدا تفهموا علاش كاين. Alors la photoprotection reste indispensable. Il vaut mieux prévenir que guérir et merci pour votre attention.